Emagoroba engiya ye rituko ria Jumapili, chitariki isano nemo chi'omotienyi o gatano na gatato, omwaka bw'echibwa ibere na merongo ebere na isato, omwanchi omorigereria nkwegena rituko riao rigenderete koba ritoereru kegima, naende nogenderete kwegokia ase okobwatia emeroberio yonsi ya Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusii. Namanga agenderete gokorekana ime ense ya Kenya, ekero omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto abagakora abarai bande korwa ase eserekari Ase omosangererekano bw'amasabo oyokorekana ase enyomba y'oborai ya Isagana ime y'ekaunti ya Nyeri, chingaki age enene bagendererete gokwanera igoro ye chingwana gati y'eserekari naboigo ensemo ekwamireria eserekari ya Azimio la Umoja One Kenya ekero abarai ao ao bagendererete kobwatuka ebirengererio biabo kobwatukana ne chingwana echio. Na ase ensemo yaye omorai bw'obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga rituko ria rero nigo akorire etaaro yaye ime y'ekaunti ya Nyamira. Korende ayio negati aria nkwarigeneretie ase emesa y'amayia ye chinsa ikomi chia bono mogoroba ase enchera ere y'obweng'e. Nyora buna ase ensemo ya Facebook nigo oragenderere gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, Ase ensemo ya YouTube tonyare goetera Ndizi TV News, ase omotandao Twitter nabo gotwitwetera at Ndizi TV News erio togenderere gosanga naboigo kwemanyia amange. Oria okoenekia chibicha na eriogi chiagoikeire nigo akorokwa Abigail Nyanchama, na inche erieta riane Evelyn Osero, sanga naintwe goika omoerio. Gokwarigana toyachaka ase enchera ya bene agwo ase omorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga amo nabarai bande korwa ase orogongo rwa Gusii abwo bare ase obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya gati yabo omochumbe o Kitutu Masaba Clive Gisairo omowimererepu bw'ecounty ya Kisii Doris Aburi Donya omochumbe bw'ebunge ya Kitutu Chache South Anthony Kibagendi egati y'abarai bande baba bagoikerana nabarabwo ase ekaunti ya Nyamira ase omoyega gose omoroberio bw'okoigora amagenderero emeroberio y'amagenderero ao ao ase ekaunti eyio ya Nyamira. Abarai abwo nigo bagoikerana ase omosangererekano bw'amasabo ase ekanisa y'egekatholiki ya Ekerubo Parish eyio egotoka ase eward ya Kemera ime y'ebunke eyio ya Kitutu Masaba. Gokwana chingaki echio omorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga nigo abeire gakomochia eserekari inse y'omorai Doctor William Samoei Ruto ase keria ateire buna nigo yabeire gekobang'aina abakenya anene kobwatikana nobogima ase okomenta amagori y'ebinto ase keria egenderete kong'aina abakenya buna amagori ayio nachie gokeigwa kegima. Gokwanera igoro y'eng'ana ye chingwana gati y'eserekari n'ensemo ya Azimio, Raila nigo abeire gakomochia baria bagoteba buna nigo aganete ribaga ase eserekari na goteba buna tarengeti kwenyorera ibaga rinde rinde rionsi ase eserekari ya Kenya Kwanza. Sio Raila anasema, Rais Putin ya Urusi ndiye alisema wiki jana ati anapatia Kenya mbolea ya bure, Kenya na Malawi. Anauza hiyo mbolea, nadanganya Wakenya kwamba amerudisha bei ya mbolea chini eh? Anafikiri Wakenya ni wajinga eh? Lakini yeye mwenyewe alisema wajinga waliisha Kenya. Nataka ajue kwamba wajinga waliisha Kenya. Sisi tumesema tuko tayari kuongea. Mmeambiwa hapa, sisi tumekuwa tunaongea juu ya mambo ya serikali ambayo inaweka Wakenya wote pamoja. Sisi hatujasema hata siku moja tunataka kuwa ndani ya serikali ya Ruto. Mambo yanataka handshake. Handshake na mkono ambayo iko chafu. Utashika mkono ambayo iko chafu. Gokwana chingaki echio nigo omochumbe o Kitutu Chache South me ekaunti ya Kisii Anthony Kibagendi abagagokwanera igoro y'ogokong'a kw'obogima na anene kogikeria egekore ase abanto bagoitwa nabanyanyimbo Chingaki chi'amaandamano ase chinsemo ao ao ime y'ense ya Kenya. Kibagendi nigo abeire gakomochia eserekari anene komochia omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto ase keria agoteba buna nigo akwegerera abanyanyimbo negetambo keria kibabete bakoimokia tikeri ekeronge. Nigo ateire buna eserekari nigo yachoretwe gokora amagenderero na tari koreta eburukano ase abananchi. Tumefadhaishwa na serikali hii when the president is supposed to be the uniting factor of this nation, anasherehekea wakati wananchi wanawawa na polisi kiholela. Tumeona rais akiwapongeza polisi kwa kuua wananchi. Na hao polisi wanatumwa kuua wananchi katika sehemu fulani fulani za nchi, na hata kule Nairobi polisi wanatumwa, nendeni sekta fulani, sababu wanajua jamii fulani ndio mingi kule. Kule Kisumu walienda mpaka wanabisha manyumba, wanatoa watu ndani na kuwaua. Kaki inere serikali kuwa chorete na lile tunawauliza, wakati William Samoei Ruto, mimi nilikuwa ofisi yake, tukizunguka huku tulikuwa tunawaambia ni bottom, tuliwaambia ni bottom. Yeye ameingia kule, ameona wale mko chini, mlifikisha yeye kule juu, hamfai. Yeye ameanza kuongeza ushuru, ameanza kuongeza bei ya mafuta. Ase ensemo yaye omo women representative bwe county ya Kisii Doris Donya Aburi nigo nerabeire gakworokia ogoichana kwaye kobwatikana nogokong'a kw'obogima ase abakenya. Donya nigo ateire buna ebinto biabeire bigokina rigori kegima nabo igo gakomochia eserekari kobwatikana nokonachwa ebango kwa abananchi ase ekerengo kia igoro. Kila kitu kwa market iko small size, no value for our money. Ukinunua tissue, allow me baba to speak, unatumia siku moja imefanya nini? Imeisha. Ukinunua sukari, hata we don't buy sugar. Mbona mbona sukari? Hatutumii sukari. Tokonywe ndubi. Eye suguti eke ka- yo. Hivyo serikali tunafurahia. Timothy Bosire oyoboretie ekerogo ki'obogavana ase ekaunti ya Nyamira ase obochori bw'omwaka oeta goetera ase ekiama kia Orange Democratic Movement gose ODM nigo nere abeire gakomochia oborai bwaye Ruto na goteba buna tibabwati ekerengo ekiya kiogokonya omokenya korende korwa chingaki chingong'u gochia ase abakenya ase okonyora obosibore bwabo. Mkiniruhusu hapa hadharani mchana, namwambia Mheshimiwa Ruto pole. Kwa nini nampa pole? Kenya ni nchi demokrasia ambayo wananchi kikatiba wameruhusiwa kusema maneno yao, na wale wamechaguliwa wanaongoza kwa unyenyekevu, kwa mapenzi ya Mungu na kwa upendo wa wananchi. Tunajua mara kadhaa rais wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amechaguliwa vilivyo, lakini kwa sababu yeye si mwizi, anafanyiwa ukarabati, na sio mara moja, sio mara mbili, mara tatu, wanaendelea. Mwanche omorigereria abwo bono negati y'abarai abwo bare amo nomorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga ase ekaunti ya Nyamira. Oroboti omoriketi korwa ase ekaunti ya Nyamira Job Maangi agendererete gotobwateria na gochia gotomanyia amange aria arabe kagokorekana ase ensemo eyio. Togotigana nayo nigo okoboria kogendererete koruegwa gochia ase eserekari gokora chingwana chiokoreta omorembe naboigo obomo ase abakenya amo nensemo eria ekwamereria eserekari ya Azimio la Umoja One Kenya. Aya ngoreng'ana na Bishop Bishop bw'ekanisa ya Pefa oyio yakwana aya chinga gose Bishop Doctor Joseph Kilioba oyio yakwana iga chingaki chiokosaberwa nabayokoigorwa bene bw'ekanisa ya Pefa ase orosaiya rwa Kisii erio kogenderera gosasimerwa. Msimamo wa kanisa, sisi hatutaki fujo na hatupendi fujo. Sisi tunataka watu wapatane na wakubali kuishi pamoja pamoja na tofauti zao. E, katika mashindano ni lazima kuwe na mshindi na aliyeshindwa. Kama kanisa tuliongea zamani, tukawaambia kulikuwa na umuhimu wa ku create a docket ya yule ambaye ameshindwa, kwa sababu hata yeye ni kiongozi. Wakati unashindwa kwa uchaguzi, una wafuasi wako wengi tu, so ni muhimu kuwe created a docket ambaye ni ya yule ambaye ameshindwa na iwe funded na serikali with full secretariat. Hiyo ndio ilikuwa msimamo wetu wa kanisa na bado hiyo ndio msimamo wetu leo. In the current situation as it stands, msimamo wetu wa kanisa ni kwamba kuwe na amicable negotiation ambao italeta afueni kwa nchi ya Kenya. Intwe buna ekanisa ya Pefa, ritang'ani igo togosaba obomo gati gati y'omorai bw'ense Doctor William Ruto amo n'omorai oito oyokabeire Prime Minister Raila Odinga. Naende togosaba ng'a Nyasae abakonye ekiagera bonsi nabarai ba Kenya bare. Abarai ao ao bakoragwa nomorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto amo nomokonyi oye Rigathi Gachagua nigo basangererekana ase omwega bw'amasabo ase enyomba y'oborai ya Sagana ime y'ekaunti ya Nyeri. Gokwana chingaki echio nigo omorugi bw'omokonyi bw'omorai bw'ense Pastor Dorcas Gachagua abakagokwanera mono ogosira kw'abasae okwateire buna abange babo nigo babeire bagosirera ase obotumeki bw'ebinyugwa bi'ogotindia Egento atebirie nonya nabo gekoirera okoirana magega gwa uchumi y'ense ya Kenya, na tabe buna abasae nabwo bare ase omostari omotwe ase ogokinia uchumi ya Kenya. Nigo akeire morai bw'ense mbuya mono ase emeroberio eria agendererete kobeka y'ogokonya abasae, na tana nigo barache kobwaterana buna abarai naboigo abarai be chikanisa erio gotooria abasae na koenekia buna babarosirie koba egesaku ekiya kia mambia. We have a great president who is working, and as I've been asked to pray for those who are in, in drug and substance abuse, I want to stand here and really thank you, Your Excellency, for the support and the fight that you have put for those ones who are selling drugs, those who are causing our children to be in alcohol. I can tell you the church is standing with you, and we have decided from everywhere in the 47 counties, we are going to fight with these drug monies until we bring our children back to their dreams and validate them so that our children can become economic drivers. There is nothing like when the entire young generation it is packed in the streets and in the gutter while the economy is going down. We also know as you are fighting to make sure that the, we, we are getting better prices in tea, in coffee, in milk, in dairy, in pyrethrum, and all that. We know that right now, the economic drivers are those ones who are in the gutter. And we have said we are going to come together as a church and we are going to bring these children back into the driving seat because that is the future of our nation. Nase ensemo yaye omonogeri bw'ebunge ye Senator Amason Kingi nigo amochire ensemo ya Azimio la Umoja One Kenya nemerobero yabo yogoturubania obokoreri bw'eserekari ase keria atebire buna nigo bagokora bo ase eng'encho batarancherana nobobui bwaye Ruto. Nigo atebire buna amaandamano naboigo chingwana gati y'eserekari na Azimio tichikoreta amaonchorerio ande ime ense ya Kenya gotatiga gokora emeremo ase amoganire omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto koenekia buna nkobeka are ebirengererio biaye ase emeroberio y'ogokonya abananchi. The recent happenings have got nothing to do with the economy of this country. Absolutely nothing to do with the economy of this country. Because the economy of this country, the cost of living of Kenyans did not worsen by William Ruto becoming the president of this country. In fact, it became worse during their reign. They did nothing about it. So they're using it just as an, an excuse. We want you and we pray for you, Mr. President, to ruthlessly focus on the plan. That plan that you sold to Kenyans. Because the only thing that made you be elected as the president is the plan that you presented to Kenyans. The cost of living of this country, the cost of living of Kenyans, will not be lowered by people going to the streets. The cost of living in this country will never be lowered by two men sitting in a room discussing. But the cost of living Togotigana nayo nigo abarai korwa ase omorengo wa Azimio la Umoja One Kenya babe bagendererete komochia eserekari na egetambokero giogotabeka amaganio y'abakenya ase chingwana echio chikageire gokorekana egati ye chinsemo echi ibere ase batebire buna tichibwati ekerenga gose titibwati ekerenga onye amaganio onsi y'abakenya tari gochia gokwanerwa. Gokwana ase ekanisa ya ATG Deliverance Chapel Mwiki ase ensemo ya Kasarani ime omochie o Nairobi, nigo omoseneta bw'ekaunti ya Nairobi Edwin Sifuna abeire kagoteba buna goika bagenderere kwegerera amaganio y'Abakenya na kobainekeria abamenyi b'ekaunti ya Nairobi buna tibari gochia kobatiga. Sisi lazima tuzidi kuzungumzia maswala ya wananchi, na uzuri ni kwamba tuko hapa na ndugu yetu Eugene. Sasa yeye amechukua nafasi zetu katika haya maswala ya mazungumzo. Mimi na Enock Wambua tumeketi, tumemwambia Mheshimiwa Eugene pamoja na Mheshimiwa Kalonzo tayari kuna vitu ambavyo tulikuwa tume, tume, hatua fulani tulikuwa tumepiga hatua fulani ambayo tulikuwa tumepiga, tulikuwa tumefika mahali ambapo sasa tunataka kuona action kutoka kwa serikali ya William Ruto, ya kwamba kitu cha kwanza ndugu zetu ambao wameuawa kupitia mkono wa polisi na risasi za serikali, ndugu zetu ambao wako hospitalini, Mheshimiwa Eugene, kama hawa jamaa hawasemi vile ambavyo wataleta fidia kwa familia za hawa ndugu zetu, hakuna haja ya hiyo mazungumzo. Muanzie hapo. Kitu ya pili, maisha imekalia hawa watu wa Nairobi hawa. Tafadhali Eugene, msisahau wananchi. Kila wakati mnaingia kwa mkutano, ajenda ya kwanza baada ya maombi mnaenda kwa unga maombi unga. Mkutano ikiishia hapo ni sawa, tena mkirudi siku ingine maombi unga. Hey, mpaka ikieleweke kwamba maisha imeshinda hawa wananchi, kwa sababu ukiangalia kila kitu imepanda. Mwezi huu wanasema wale ambao mna bahati mumepata Na kobwatekana neng'usanane yabeire gekoenekigwa ase oboremi bw'emesie ase orogongo rwa Western, nigo bono abarai korwa ase ensemo eyio bakorawa nomogavana bw'ekaunti ya Kakamega Fernandes Barasa babeire bakoenekia buna chitariki isano na isato chi'omotienyi o kianda omwaka oyo iga Omosangererekano omonene nigo orache gokorekana ase egetii kia Buhungu ime y'ekaunti ya Kakamega, erio gokwanera na korigia richibu ri'emechando eye iga buna enchera eyemo y'ogokonya gokinia oboremi bw'emesi ase ensemo eyio. Tangaza wazi mwezi ujao tarehe nane we are going to have a sugar conference ambayo itashughulikia mambo ya miwa in the entire region. Issues around sugar is not just a Mumias sugar issue only. Ni mambo ambayo inahusu all the factories in Kakamega, Bungoma, Busia, Kisumu, Siaya. Tutakuwa na ile kongamano hapa Buhungu ili tujadiliane kwa pamoja ili tupate suluhu ya kudumu on the issues of sugar. Your Excellency, you have been instrumental in terms of touching the issue ya miwa in, in asking for the conference ya miwa. Hawa wazazi wakati kulikuwa na, na hapa juu hii kitu inaitwa weighbridge walikuwa na pesa. Sasa ile weighbridge imeanguka, Mumias imekwenda, ukiomba shilingi 100 kwa wazazi hawana. Mwanche omorigereria bono oroboti oru korwa ase ensemo ya Western naro gotoreta omoerio bw'amayia ye chinsa ikomi ase enchera ere y'obweng'e, korende namange togendererete gokwariganeria aye orache konyora ase enchera y'oboikeranu ekero erarage ense eyemo naboigo chinsa isato chia mogoroba. Inyora buna ase emeroberi yonsi ya Ndizi TV nabo okogenderera gotonyora ase ensemo ya Facebook goetera Ndizi TV News Digital, Ase ensemo ya YouTube otonyare goetera Ndizi TV News, na ase omotandao Twitter nabo ogotweet goetera at Ndizi TV News erio togenderere gosanga naboigo kwemanyia amange. Genderera kobwatia emeroberio yonsi naende oinyore buna ase egeka getari egetambe korwa bono omoroberio bw'emisa Jumapili ngogochire ore asore buna okoretwa na Joseph Mokogoti buna eariganirie kegima erio abe gagogosesenia namatera amansu y'egekatoliki naboigo chisara na amasabo. Bono omwanchi omorigereria tobosa gosika are, ngogosaba obe amo nere ase omoroberi bw'emisa, erio naye obe kogosesenigwa ase Ejumapili ya rero. Oria nekia chibicha na eriogi chiagoikeire nigo akorokwa Abigail Nyanchama, na inche eriane Evelyn Osero, tware oborigereria bore obuya.